Daithor Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora inut Karbi P Daithor Government Model College along second year Charlie Bomb Artaningkan Kritroxi Lo Charlie also Pan Chulang Remdet. All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong atum Lok Sabha election mate kili kahut kelong a vote anta chepalong dun un edet loma. PWD asai klembang pumohon hanse pen karitang Rosmika Teron milik pi ahem akisar ameka ve kapherai rock pi ahem kahum ridam. Nangli gastric pen kedanglok diabetes blood pressure pen kedanglok king phukeso akeso pen kejok longji aphan choik tha amar jivan adowai. Nangli choik tha angthek misen chelongji amar jivan adowai. Mane ni la so aprang ke so ke niri ni keng ke so dolo la pen ki ok hormu la sonna ki long pen ke la so doi ki chu pen sinon ki milo la si mane nali tunta nali ni hang pen mane ke mane mana ke so bang du prote pen nunta aprang ke so ta ani du ulu la so amar juan adwai ki chu pen si lita ke me ilu. Karbi Anglong Live, Karbi Prime Tama Birta Long Pen Elisami Mirin Hansepi, Pine Birtang Ton Pen Arjupanikta. Lakhain got a truck, Duar Bagram AC constituency under Daithor Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora, Inut Karbi P, Daithor Government Model College second year Charlie Bomb, also P, Artaningkan Kritroxi, Lo Charlie also upon Chulang Remdet. Lason si Jong Ponmi Daithor Government Model College Kang Pupon lake kedam tang surhini ra ingkoy aningkan mens ing pupon lo lapen ke pining surhini ra ingko ra truck aningkan anke ningkan truck mate 6 years running pon bom lo la solong lason si Principal Dr. Deepak Kumar Bora kachuma thapon lake penangan Karbi Lo Charlie so mara tuma phan kelang selet do puta penangan cherok tok arada tum pensedame than pon bom an chota kalisi College staff atum penta kachiun eta duk la song bong pen nona banke kachuma thapon thuke inu Daithor Government Model College second year Charlie Bomber sopi artani country troxy Lo Charlie also uphan amat chulang rem tet la pen Principal Deepak Kumar Bora pen get helpon ke nang jomsi nang hematuma phan chithan tet pulote ladak college pen amat ke nang out det pusi get her padupon pusi chithan pon Bon sitame kopi koson pelone labang soa lama bang college along pen kiklang rock ajok students guardians college staff atum pen Daithor police station along lamhoi pidam si tong sikot pen Principal Deepak Kumar Bora phan lamhoi ki pialo pidam si nep ingnang padopon si police matera kom sai khe atum Dipu district jail along bengpon choklo pusi pachini pong Tum pini ke ni ning kang pig lo ning duk pig ano la son jo pini dak model college salong a principal Deepak Kumar Bora alang lil itum ang jiraphan je la son alang na ka choklem ke ni tum therak pig lo la pen Karbi Anglong rat therak pig ano la sini tum at sab la bang ke accept un elo jen itum ning duk ning ki oi sinon ni tum pin nongwe jo imi thang a hemalong la sona ke claim det ke ni tum ning duk pig lo la si ni tum non ki jong nam ni ki pugang tung ke la henol ni tum pinong we dak wang si ni tum FIR ta pielo FIR chot kali ni tum non mang ke alang police tum pen alang phan ha difuan pon elo alang phan jail pon police jail ke thap chot kali law and order aron a teng pen alang ni phan inside vek na alang phan heng tu det mane alang phan pathi lot anang ding tam tangan ni pen an ni tum panangi piaso langli college long dun bom lo apen ke sorong taxi dak model college a principal Deepak Kumar alang litum pen litum miu halaso ke miu pen join ni si nilitum kachi dam che wang anta misen sitami non a phi bang galang litum bang ni tum han ason
matha ji pu bang ni tum pini kai pen tan ni tum bang matha bon pe si tam ne nili tum ma phan la son me klang no kam ke claim akaheng no dak akam nang ke claim pot nili tum nili hem kadu ko don ra puriar dum an pen ning oi pik lo la palang li phan da simet ka pin rem la hen lo alang li nut thek ser re pen re ser bang si tam me alang li la son ke claim bang ke nili tum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang ban nili hoi pen ki pui bang la hen lo alang li phan la ke la bang so dai thor government model college along ar pu kabidet in than pet nang po la pen anso takali si alang li phan ke aron the tan kang sai thek atum insai pami pen law and order aron ateng ben insai se lang li phan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehen lo la ili tum Karbi Anglong bong kaprek asong hampang song tum du la si lalang tum an setami la nili hoi ben chuning ri lo nili tum phanang chera bun tha la pen la bang so kam nili tum sung piklo non ke claim phan setami nang li tum ka do ko binang chera bun pobusi ning thelo penang part ami dor bagure long non ke do bom em Richard tok bi la penang part ami Sorjorong Phar non ilitum MLA ang part ami Karbi Anglong Autonomous Council long Chief Executive Member Dr. Tuliram Rong Hang alang litum an sidami labang so alama putha ka kes long nang cherabuli masi nilhim bachoni nili News report Karbi Anglong live non hejong aru ni phai player ni Assam Assembly ang thek paklang pontang lo bangso hot Bharatiya Janata Party Rachari Asong atum pensi longpho MLA ang hoi sidami jepa hai pon etang lo bangso long kamang humi me alama bangki kedam tang surihini ra inkora planning kan Lok Sabha kilig hot 6 Difu ST Parliamentary Constituency along pen lak thomra suri Thongkep Raplira Pharotrokra Inkoi Award Chapalong Dunsi MP Nang Manlo Labenan Partami All Party Hills Leaders Conference THPN APHLC a candidate Jaikathar Remdet Pusitame Lak Isira Suri Trokner Kebe Troksira Kretroksi Award an Chapalong Dunsi Adun Tumate second position anki Chelong Dunlo Lapen Halapu Congress Rachari Asongpen Kithurdun Joyram Ingleng Setame Lak Isira Suri Inkora Plira Chris Sirkep Award Jelong Dunsi Ingdeng Githom Angdeng Ansi Dun Chotsi APHLC Rachari Asong Apanta Palidun Un Edetlo Bonda isi kamang hudam tu meme alama bangke non hejong Assam Assembly kilik ang theke paklang ponahut ang thekelong Bharatiya Janata Party mate BJP Rachari Asong aphan parem un edet anchota kalisi All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong atuma bangke vote ke long dun aphai anta nangjum thumuchot si ang thek long ponlo Athe langdam sitame kedam tang surihini ra inkora planning kan Lok Sabha kiliga hut All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong atum vote ke long dun aphai lake lak isira Suri Trokner Kep Troksira Krener Kep an long ponlo bonta pining mate non head jong Assam Assembly kiliga hut LAC pho pangrum petpen All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong atum vote ke long pon lake 82,148 mate Suri Trokner Kebra Hinira Pharoisira Plikebra Nerkep Award Ansi Longpon Chot Penajok Karbi Anglong Pen West Karbi Anglong Aratum Award La Ansi Longpon Chot Lo Lok Sabha Kilik Ahut Pen Vote Kilong Kijuma Phai Laki Lak Isira Suri Plira Pharo Nerkebra Trokebra Sirkep Award Phaya Banki All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong atum Nangjum Hek Khangjanglo Laso Teng Pulote Kedam Tang Assam Assembly Kilik Ang Thekabangke All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong Pen An Parke Congress Rachari Asong Atuma Banke Ang Thek Ke Me Mate Adun Thu Mate second position Dun Thuronglo Laso Teng Pulote All Party Hills Leaders Conference Rachari Asong Aphana Banke Karbi Anglong Arat Atum Aninga Chethe Kavedet Ang Theksi Nangklang Bomlo
ahogalam langdam bulote rachari asong atum bulote kang hon kang jinso lapen kadia abangki dowek nang ji Karbi Anglong arat atung BJP rachari asong aphan aning gedok de lapuson dota hai bonda team Karbi Anglong ke Japon abangpu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan kiduk ke lakpen kedanglok himejang re atum aphan antame kang hon lapen kilang ke paching bar pon thega joksi nonapong Assam Assembly kili ka hoda bangke lak thomra suri thongkebra pli sose avot longpon lo Kedamdang Lok Sabha kili ka hot vote ke long pon pen anso se avot si chepalong pon thulo Lasi All Party Hills Leaders Conference asongja po tum sitami Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang along Charlie Dunabang akinang sot pusi ke ongdung Karbi Anglong arara tumpen ning jepon riti News Report Karbi Anglong Live Lakhain ko rapho nilip constituency ke parlo chokyola ahawara long ke do PWD along sai klembang phumohon hanse karlitang Rosmi Teron milikpi ahem humridam si akesara phan kerap ke pajirdam Lasonsi mohon hanse inut aning ke me bangphu lapen kisung ke boy atuma phan kerap aning karjang abangphu binong Atheke amithang akhia da chinghon hepin se nilipen ha kalitang Rosmi Teron milik pia hem an kilometer pharohini so se an dame kedam pen kisung ke phodet ahem tun atumalong humri damsri kalitang Rosmi ka Teron milik pi asabura aphan social media long ke thek long ameka vela pen ke sara por jinso me mea jok amithang akhia da chinghon hepin pen si ke rap pajir damlo Lasonsi sanghan jangthu lapen kaprek ason antame lapen tangka hai huita kera piteka Mohon hanse ta ahem ridalong kisung ka chetong ka ve abangphu kali lasi banga kidu kisung along langdun ding thek pusi ning jepon kedo open kali bonta asap soviet pusitame aning ke paplidam puta ning jepon lapen kam humri dam hod mohon hanse ari sangho kolom sing teron lapen Sonjit Kro atum sitami chitong dun Choki hola pen Sonjit Kro Karbi Anglong Live Ingdeng Trok Sirkep Akaswani Kepangcheng Arni along Pacheton Dunsi Aruni Pai near Kebarni Akaswani Diphu Penta Diporong Sopia long Wakaton Mate Kengkedam Asaimu Deng Dun All India Radio Mate Akaswani Ningkan Trok Sirkep Arta Ahem Kile along Pacheton Dunsi Akaswani Diphu Pentame Keng Pen Kedam Asaimu Mate Wakatan Paduponlo Labang Soni Aparman Diphu Arboretum and Craft Center Adung Pen Keng Kedam Asaimu Akaswani Diphu Ajame Khibang Prodip Rongpar Si Ing Pupon Akaswani Artanikan Trok Sirkep Ahem Kile along Pacheton Dunsi Wakathon mate kengkedam asaimo dengpon lopusi alangli ning jepon Laso asaimo kedeng ke radaphan radio ajaimek aputhak puthot ke pachini ponthu aning ke pahang lapen ke pakam thu aphan arboretum pen laso kengkedam asaimo pangchengsi Dharamnala PM Sri Chandra Singh Teron High School atowar King Rongmirdan Diphu Akaswani Sahemalong Paledamlo News Report Karbi Anglong Live Tang tepini Karbi Prime Time Berta ke Lapuan si Kang Ton Poniklo